Nüüd ma näitan teile, kuidas valmistada mosaiik piparkooke. Taignast üks paraja jupi välja. Ehk siis saab jälle taigend, kahte erinevat taigend kokku sobitades teha nii-öelda male mustrit, millest siis pärast välja lõigata küpsised. Ja nüüd on siis kokku panemine. Ja kokku panemise jaoks oleks siis vaja keha. Ja hakkan neid kangikesi laduma vaheldumisi. Parajateks tükkideks võib ka kohe ära lõigata. Järgnevalt siis teen ühe kihi jällegi teispidi talle peale. Kui ma alustasin valgega, siis nüüd seekord panen peale siia siis pruuni kihi. Lõpetuseks siis valge. Ja nüüd see sama keha, mis ma siia tegin, panen ilusti ümber. See hoiab teda vormis. Natukene tuleb mul veel lappimistööd teha. Selleks siis rullin talle natukene seda pruuni keha juurde. Ja nüüd panen selle siia peale, et oleks ilusti kaetud igalt poolt. Nii. Lõikan välja küpsised, mitte väga õhukesed, mitte ka väga paksud. Natukene tuleb töödelda või anda vormi veel näppudega juurde. Mustrilisi küpsiseid võib kasutada ka näiteks, miks mitte, piparkoogimaja valmistamiseks. Ja nüüd ahju. Sulaatan ära suhkru, tavaline valge suhkur, tannsuhkeri, peensuhkur. Ja selle ma sulatan ära sellepärast, et karamelliga on väga hea kokku panna piparkoogimaja. Ja nii pea kui piparkoogimaja detailid tulevad ahjust välja, saangi ma näidata, kuidas see käib. Selleks, et see karamell võimalikult kaua oleks see lastne ja ma saaks hästi palju maju kokku panna, siis mul on siin veevann, aga veevanni ka tuleb jälgida, et kaus, kus sees karamell on, ei puutuks otse kontakti veega, vaid siia alla koonduv aur on tunduvalt kõrgema temperatuuriga, kui keevvesi ise oleks. Igal tegemist on tunduvalt parema ehitusmaterjali ka kui tsement.